Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ ve G'uiˬsha bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ June ha pa 13 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 38. Awˬ lawn k'o, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, te yaꞈ puiˉ leh venˇbaˆ te puiˉ ve chaw chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ taw ve k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui geh teˇ geh laˬ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve htaꞈ ngaˬ yaꞈ taw tuˬ yoˬ. Gawꞈ gaꞈ-e ve Hkriꞈ yaˇ. Venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e co-e htaˇ kaꞈ tanˬ leh, Buddha hpaˍ shaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ la ve yoˬ. Maˇ maw maw yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh g'a k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ pon ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Nawˬ pa nawˬ e geh gaˬ k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, nawˬ htaꞈ nyiˇ la bawˇ la fawˉ mehˍ la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw, nawˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi kaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi hk'awꞈ hk'e gaˬ leh, venˇ hk'aw lo teˇ kaˬ lo yaˇ paˍ chi kaꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve, Oˬ, nawˬ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ pa nawˬ e teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ laˇ tehꞈ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi k'oˆ ve, Oˬ, teꞈ chiˉ taˇ dawˇ haˍ, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'o, daꞈ tuˬ ve le laˇ. Chaw chi ma k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ g'a yaꞈ taw tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, te yaꞈ puiˉ leh venˇbaˆ te puiˉ ve chaw chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ taw ve k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ ve Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh daꞈ ve kehˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui geh teˇ geh laˬ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve htaꞈ yaꞈ taw tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ haˆ ve leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ haˉ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'e le maˇ kehˬ daꞈ ve gawꞈ gaꞈ-e ve, vawꞈ vaꞈ-e ve, shu maˇ shiˍ shehˍ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, shu maˇ shiˍ shehˍ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ k'o, shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ a shu le tehꞈ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 1 leh 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Niˆkawˇdeˍ tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ lonˉ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Niˆkawˇdeˍ k'oˆ ve chi hpaˇ chi a shu le, ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Niˆkawˇdeˍ k'oˆ ve chi a shu le. Niˆkawˇdeˍ lehˬ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 39, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ yaꞈ leh tuˍ piˇ-a teˇ htaˇ, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ geh teˇ geh aˬ cawˬ naˍ manˇ hawˉ, muˇ raˬ le naˍ manˇ hawˉ 30 kawehˇ htaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Niˆkawˇdeˍ chi ve kaꞈ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Peuˬ k'o yawˇ awˬ hk'aˇ leh Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo ce ka hehˇ jaˇ ve, awˬ liˇ yuˬ hehˇ jaˇ ve chaw teˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ k'o Sanhedrin tehꞈ k'oˆ ve council teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ 70 g'aˇ awˬ hoˉ te ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ loꞈ-e taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ oˇ ve lehˬ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ k'o tawˆ k'o cheˆ ve, jeˆ k'o hkoˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hpawˇ shiˉ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve. Awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Niˆkawˇdeˍ chi loꞈ-e taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Niˆkawˇdeˍ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve hk'e chi hk'e ngeh chaweh na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Niˆkawˇdeˍ lehˬ hk'a dehꞈ maˇ hpeuꞈ maw laˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu g'uˇ suhˍ ba-ehˍ k'awˇ-ehˍ te leh maˇ laˬ haˆ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hehꞈ, shu maˇ mawˬ htaˇ hehꞈ, shu maˇ shiˍ htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh ca na la ve, ca jehˬ daꞈ la ve, Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ hehˇ jaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ shiˍ leh, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve ca na la ve Yeˍsuˆ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, Niˆkawˇdeˍ na maˇ g'a ve chi aꞈ le. Chi na maˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Niˆkawˇdeˍ chi Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍhenˇdriˆ awˬ moˍ hk'aw ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Niˆkawˇdeˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ lo ba ehꞈ te leh maˇ huˉ yeˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˉ awˬ a ciˉ ciˉ pawˍ ve, awˬ paˉ pawˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Awˬ lawn k'o, chi awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka nehˉ 45 leh 52 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka nehˉ 45 leh 52 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hoˉ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve ca na-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ jaw law, yawˇ k'oˆ ve maˍ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Nawˬ hui kaꞈ, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ yawˇ heˍ g'a peuˬ, nawˬ hui kaꞈ yawˇ hpawˇ chehˇ k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ tawˆ jaw laˇ, tawˆ la jaw laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Niˆkawˇdeˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka nehˉ 50, 51 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˉ lawˉ htaˇ Yeˍsuˆ geh laˬ jaw ve Niˆkawˇdeˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ leh, yawˇ te ve htaꞈ maˇ g'a shiˍ ve ceh ceh, yawˇ htaꞈ suhˉ taˆ ve awˬ liˇ cawˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ kaw nu Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ chi aꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ tuˬ ca ve naˇ, Niˆkawˇdeˍ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve yaw ve leh yawˇ te ve aꞈ nyi leh yawˇ htaꞈ hk'a leh suhˉ maˇ jehˬ sheˍ shehˍ te leh hk'a te hpeh leh te luˬ tuˬ hpehꞈ aw laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ paˉ awˬ a ciˉ pawˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ yaw taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ awˬ to Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ haˉ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo a ciˉ ciˉ chehˇ leh tawˇ yaw piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ Niˆkawˇdeˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ huˉ yeˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka nehˉ 38 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh ca lawˬ leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ laˬ leh Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Yoˇsehꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htawˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ kawˆ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu htaꞈ maˇ shiˍ tcuh. Ponˬ laˬ htaˇ Yeˍsuˆ geh lo tanˇ hkuiˇ htaˇ laˬ ve Niˆkawˇdeˍ teˇ g'aˇ htawˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, muˇraˬ leh aˬ cawˬ hkawꞈ daꞈ taˍ ve aˬ laˬ hk'e 30 cawehˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ. Hk'e kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ maˇ k'oˆ haˆ ceˇ. Niˆkawˇdeˍ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ suh laˇ htaˇ, yawˇ nehˬ chi k'awꞈ k'oˆ haˆ ve, ca lawˬ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ a htaˇ k'o, nawˬ hui kaꞈ yawˇ hpawˇ ve chaw laˇ k'oˆ k'o, yawˇ hui kaꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. K'o, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ kaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ jaˇ ve hk'e le tiˇ pehˍ oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ huˉ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve muˇraˬ leh aˬ cawˬ hkawꞈ taˍ ve naˍ mawˇ hawˉ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaꞈ shehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ maˇ k'oˆ, Niˆkawˇdeˍ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ leh haꞈ yuˬ a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ a kaꞈ, yawˇ hui lehˬ hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ ve le. Gawꞈ gaꞈ e ve Hkriꞈ yaˇ le, vawꞈ vaꞈ e ve Hkriꞈ yaˇ, maˇ kehˬ daꞈ daꞈ e ve Hkriꞈ yaˇ, maˇ heˆ k'o shu maˇ shiˍ ve, shu maˇ mawˬ a ve, shu maˇ jawˬ a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw k'o, maˇ haꞈ yuˬ haˆ ve chaw k'o, ngaˬ kaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Niˆkawˇdeˍ lehˬ awˬ leh meuˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ tuˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve le. Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ leh Niˆkawˇdeˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 leh 19 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ ve, awˬ yawˇ shiˍ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ, miˬ shaꞈ paˇ kuiˬ haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ, aˉ chu naˉ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ, chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Teˇ hkui ceh hpehꞈ ve chi pa taw, Niˆkawˇdeˍ leh Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ chi ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh, yawˇ hui ve aˉ yaˇ, yawˇ hui ve paw sha ve, yawˇ hui ve kanˇ paˆ, yawˇ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ hui ve sheˍ liꞈ chi ve htaꞈ maˇ yawˇ k'ai tcuh gaˇ leh maˇ baˬ gaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ kaꞈ yonˍ taˍ ve tehꞈ maˇ k'oˆ haˆ ve pa taw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la g'a ve aˉ chu buiˇ hoˆ taˍ ve hk'e le ve hpehꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo k'awꞈ huˉ yeˬ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi shu maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve shu teˇ ngaˬ pa ngaˬ e g'aꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi g'aꞈ maˇ shiˍ k'oˆ k'o, chi ve awˬ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve tcuhˉ kuiˬ ca hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw g'a k'oˆ leh, nyi ma hk'aw g'a yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, mawꞈ k'aw kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpeuꞈ maw piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw g'a htaˇ, chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ htaꞈ mawˬ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ kawˆ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ pa taw, aˉ yanˇ htaꞈ pa taw, kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, sheˍ liꞈ yawˇ la ve aꞈ hkiˉ ve pa taw, paw sha jaˇ ve pa taw, ba ehˬ g'euˆ ehˬ maˇ hkanˍ yuˬ haˆ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Gawꞈ gaꞈ ve vawꞈ vaꞈ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, awˬ g'euˆ yaˇ hk'e le, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ laˬ chehˇ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve shu maˇ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kawˆ leh hkiˉ leh mehˆ hpfuhˇ haw ve pa taw ca hk'awˇ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo ba chehˇ ve awˬ g'euˆ teˇ maˬ hk'a shuˍ, chaw yaˇ chi ma k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo shu po hiˉ kuiˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ zuhꞈ nawˇ la ve htaꞈ te leh teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a te tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ leh, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ pa lo nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawn awˬ bon cawˬ leh, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ te leh tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ toˇ chehˇ yiˍ chehˇ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo awˬ leh hk'a gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Ponˬ ga jaˇ ve pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, chaw naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ na laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ ha leh bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e bon hkawˇ htaꞈ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve leh yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi le chehˇ ha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi poˬ teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ leh ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le g'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ leh pyawˬ leh teˇ suhˍ teˇ sha tiˉ hpehꞈ la ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ ve awˬ bon htaꞈ hk'a leh ca yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu uiˍ uˉ peunˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ceh tiˉ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon te laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ maˇ biˇ la vaiˇ la tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma peˬ ve pa ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ hk'oˆ, Yaꞈ nyi awˬ bon daꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma awˬ htaꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ gaˇ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ g'a nuˇ nyi ma hk'aw G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh, yawˇ awˬ bon maˇ leh peuˬ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw ceh leh yawˇ haꞈ shaˉ laˇ. Awˬ to awˬ te taˍ piˇ, mvuhˇ naw a miˍ to chehˇ. Mvuhˇ naw ha pehˍ a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw to chehˇ. G'uiˬ ha pehˍ ve a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw to chehˇ. G'uiˬ ha pehˍ ve a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw to chehˇ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yaꞈ kaꞈ paˍ kuiˬ tcuh tehꞈ, tawˇ hkawˇ cawˇ paˍ peuˬ chehˇ. Ha lehˬ ha k'a taˍ piˇ, chi beuꞈ leh co co po, Hkriꞈ ngaˬ po ceh shaiˍ peuˬ, awˬ meh awˬ suhˍ piˇ peuˬ. A tuˬ ha pehˍ a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw to chehˇ. Mvuhˇ naw ha pehˍ a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw to chehˇ. Hkriꞈ ha pehˍ ve a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw to chehˇ. Hkriꞈ ha pehˍ ve a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw to chehˇ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Daꞈ tuˬ maˇ te peuˬ htawˇ, yawˇ kaꞈ tiˇ htaˇ ceh peuˬ. Hkriꞈ hk'aw lo haꞈ yuˬ peuˬ, yawˇ bon co co htaiˍ hk'awꞈ, G'uiˬsha awˬ miˇ uiˍ piˇ, Haˍleˍluˍyaˍ k'a meuˬ. Jawˇmawˇ ha pehˍ a miˍ, nyi ma hk'aw baˬ laˇ chehˇ. Mvuhˇ naw ha pehˍ a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw to chehˇ. Hkriꞈ ha pehˍ ve a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw to chehˇ. Hkriꞈ ha pehˍ ve a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw to chehˇ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ htaˇ